Hi guys, welcome back to my channel. So this morning, as unu can see, mi just wake up, mi baby father out deh so. My boyfriend out deh so. And him gone pon di road from morning. Mi call him likkle while and tell him seh, see deh? Him gone pon di road from morning. Mi call him likkle while and tell him seh fi buy one food come gi mi. Tell him seh mi hungry and mi nah cook yet, 'cause yuh know seh morning just light. But him gone pon di road and then di jerk center weh deh out deh so, it open early, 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 and mi did feel like mi want some fry bammy, so mi tell him fi get bammy or something fi mi and come in. So him just bring di food come gi mi. Him gone down a di kitchen, so him gone down a di kitchen now, guys. See deh? Mi have di saltfish yah so, saltfish mi have. Mi go rub inna mi pum pum, and mi go tell him seh, "Come, mek wi go have sex." So yeah, mi a rub up di saltfish, rub up di saltfish. See deh, boy, rub yuh, rub yuh, rub yuh. Oh, yuh know wah mi a do? Mi a just put piece a di saltfish inna mi crotches. Hide it. Okay, yes. Mi hide di saltfish 'cause mi nuh want him see seh. Mi nuh want him see seh a saltfish mi have. Yeah. So as mi tell unu, mi put di piece a saltfish inna mi crotches and wi a go try get him reaction. People, remember, spam up di comment section. I want to. I want to. So wi can skin again? Nah, man. Why? A nuh season fi dat. Come here. A nuh season fi a skin nuh teeth, yuh know. Come here. I put it on. Yeah, move so. Yeah. Nah, 'cause I need $1,000. Weh mi get thousand? Weh mi get $1,000 from? $1,000, man. Mi come and see yuh from, come and beg yuh $1,000, $1,000. Weh mi a get $1,000 from? Weh yuh seh what? How far yuh come? Yeah, come from, come from, fi beg yuh thousand. Weh yuh mean how far yuh come from? Weh yuh come from? Journey of 1,000 miles. And then yuh seh yuh sleep? Which part? Yeah, so. Under di bed. Inna mi bed. Under yuh bed. Wait, wah yuh a try do? Under yuh bed mi sleep, brother. A which part yuh sleep at night time, dirty boy? A which part yuh live? Under yuh bed mi sleep, brother. Give mi yuh phone. Let mi show yuh. Weh yuh a go rob mi for? And yuh phone, something mi a show yuh, 'cause mi know. And yuh a tell mi foolishness. Yeah, yuh know seh. Mi know seh yuh get di credit. Yeah, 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 yeah. Mi a go tek it back, 'cause yuh nuh tell mi seh yuh get it. Nah, this morning mi check him, I seh dat did it. And yuh get it, how much credit yuh have? Mm-hmm. Check it, check it, yeah. Sitting dead inna this bumboclaat, man. What did it? Yeah, man. Sitting dead inna, man. How yuh look for? How yuh look? Yeah. Yeah, yuh have whole heap a data, yuh have whole heap a. I go check it, sitting dead inna, brother. Sitting. Yuh smell something? Sitting smell fuck up. It smell dead, brother. Big man thing, brother. It smell dead like fuck. Lord of God. Sure, you know, the mongoose and everything. Mongoose. Oh, man, sitting smell fuck up there. Wah yuh have inna that? Wah yuh have inna that? What, man? Yeah? Wah yuh have inna that thing so, brother? Nah, man, mi nah skin no teeth today, brother. That smell dead, brother. Nah, man, this never smell so. Come, we go have sex. Come here. How can I have sex, brother? That stink, brother. We can't have sex in a stinking place, brother. Come here, nuh talk gwaan so. Nah, man. Come here now. Nah, man. Nah, man. Jaylan. Nah, man. Dead inna, man. Come here. Yuh bathe from morning. Bumboclaat, bumboclaat. Yuh bathe from, yuh nuh bathe from morning, no. Jesus Christ, no, dear. Okay. No. Okay, okay. See, I need to tell you, I need to speak something, brother. Yo, I can't. I can't use things so. Come here now. I can't use things, I use things so. I love you TikTok. You sure? Hug me up and tell me if I'm your smell. I mean, that's what me, I'm fat. Yeah, man. Yeah, I'm hungry. Yeah, man. Come, come give me some. Nah, man. Nah, man, bumboclaat, man, preacher. Him dead inna di room, pastor, man. Dian dead, yeah, brother. Brother, Dian dead a fuck, brother. Waan be a dog. Water back gun fi yuh. No, mi don't smell bad. Yeah, man, since fuck, a wah stink so dem dog. Big man thing, from yuh a wah? Mi nuh know. Water gone, man. Come here. Water back gun fi yuh, man. I want a stinking salt, brother. What yuh mean yuh want a stinking salt? Yuh want go bathe, dog? Yuh nuh think. Come go bathe, yuh come. Yuh bathe mi? Yuh want bathe? Fab soap, give mi some Fab and some bleach. Fab! Yuh can't use Fab bathe mi. Fab a di cleanest thing right now. No. Nah, man, nah, man. Mi don't smell bad. Nah, man. Then if I know yuh stink, so stink then. But yuh want bathe fi true, dat nuh mean seh yuh nuh want bathe. Yuh want bathe fi real. When I see dead, I say, what the fuck? That go spread it back in bed, sorry. God and pastor, sex mi want have. She want have sex pon stinking body, brother. She get a style from, brother. Come now. She go out a week now, want mi fi go A lie, nuh talk dem same thing deh. Mi bathe we at yuh too, yuh little lion kid. Go out a week, pastor, she want kill mi have. A kill yuh want kill mi have, mama. How are you? Yeah? Mi shame. Yuh shame for? 'Cause yuh seh mi smell bad. No, man, yuh can't shame fi dat. I bet if when yuh tell mi seh yuh daughter see somebody inna car and dem mouth stink, and she tell dem seh dem mouth stink. Well, yuh want bathe mi, I tell yuh seh yuh want bathe mi. But yuh not even come lie down pon mi. No, no, yuh talk back, so yuh claim fi seh mi sleep yah last night. One more lie down yuh want. Yuh want bathe? Wait, what mi claim to seh? Weh yuh seh? A wah? What kind of uptown, downtown, bumboclaat, bangara, man? Why? He saw the camera. He see the camera, people. What that kind of uptown, downtown, round town? A saltfish mi put inna mi pum pum and put saltfish? Yes. See saltfish deh. Where? Right deh so. Mi put inna mi front. Yeah, man, dash dat bumboclaat. Mi glad yuh seh so. But yuh brave, man. But what yuh mean by mi claim seh yuh sleep here? Yeah, yuh brave, man. Argument done. No argument no done. Yuh need to stop. Yuh know seh a prime cat, a prime man, brother. Don't fucking come in here come talk. Yuh got saltfish and everything, brother. Don't do a man fling a big stone lick inna yuh forehead, man. He sleep here every single night. Alright, if yuh don't fix dat, watch mi and yuh. Mi don't fix what? Wait, wait, what yuh mean by mi claim? So mi nuh sleep pon di bed last night? What? Pon di bed mi sleep last night. On the upper bed? Fi yuh bed. Mi and yuh sleep inna bed every night. Every night. Together. Rabba dabba. But mi haffi bust yuh head. Uptown, downtown, bangarang, yuh seh. So any gyal yuh a try mek feel like seh we nah fuck or we nah this. And dem wind up and jiggle up over deh so. People a too mek a show name. Kind done see camera already. Di pastor run gone. Oh, mi fi know pastor run gone. Nuh see deh a wine and jiggle. Weh yuh go? No, yuh fi come wine and jiggle. But mi a wine and jiggle. Mi nah come wine and jiggle 'cause yuh a come talk like seh. Yuh a come talk like seh. Wine and jiggle. Tap inna. Come please. And knock up inna this. Who fi wine and jiggle and knock up inna this? So people, mi prank work. Mi prank work. Why yuh work yuh fuck? Mi nah lie because it work, 'cause him a smell mi tell mi nuh. Yuh too wicked, mi nuh bathe. Of course yuh bathe. Yuh can't stink, yuh idiot. Oh. Where yuh get the policy from? Alright, like yuh know seh a saltfish, back it up, honey. No, mi nah back it up, honey, I want bathe. A lot. Alright, mek sure seh when yuh come in later and horn him, mi a go tell yuh dat. No, but mi always clean, mi nuh dirty. Well, mi nuh business, mi a go tell yuh seh. Fresh and clean like a new ball. Mi a go tell yuh dat, 'cause dat yuh tell mi, yuh seh yuh stay when mi horny. Yuh know. I seh yuh always stay, nuh? Oh, when mi horny, yuh nuh want it. And then when yuh horny, yuh cuss mi like a dog. That's why man a go fuck pon yuh. Anytime man horny, yuh know, my girl, a fuck dem deh. 3 minutes a fuck. Kinda grandma, grandpa seh things like Pay yuh want, yuh want till yuh a kill mi off. Amen. Yuh know seh a marathon yuh do. Eh? Anyways, people, the prank work. She nuh bathe. Water back gun pon her. The prank work. The prank work. So, seh Team D Jelani. Team official. A team official, man. Yeah. Mi a go drop one wicked prank pon yuh, do yuh know? Yuh can't catch mi, man. Yuh almost catch mi a while ago. Mi a prank, mi a go drop one wicked, wicked prank pon yuh. Yuh nah go be. Yuh want bet some prank, yuh wicked? What yuh have to do? By weekend, Saturday. Mi not, mi, by Saturday, mi drop a wicked piece a prank pon yuh. Much yuh have to lose? Mi nah nothing fi lose. Yuh nah nothing fi lose. No. So di blood. Alright, wait. Any other prank yuh? No sex fi one whole week. Yuh want 500,000. Fi what? What yuh mean, if yuh catch mi? Alright. So it's a deal? Deal. So it's a no sex fi a week versus 500,000. Yeah. Alright. Mi a go catch him, so mi nah fi worry myself. Mi a pay yuh if yuh catch mi. Right. Right. Pastor, all yuh get pranked too, yuh know. I smell almost dead fi real. I almost, man. Everything inna smell funky. Auntie want a river ball. Hey, dat sawfish deh ring fi true, mi nah tell no lie. Boy, fuck up, yuh want dat? I know it still deh pon mi hand, yeah. Nah, dat look a piece, sir? Yeah, it look like it get old. See big sawfish over deh so. If yuh put di likkle pieces and put di big one over and just put di fan pon it. It just a blue, yeah, it chang. Chang. Stink, man. Yeah, guys, so big up unu nice clean self and stay tuned for more prank. Remember, yuh know, mi a go prank Jelani. Wicked, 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 wicked. Yuh not even go see it coming. Mi a prank him wicked. Yuh think mi can prank him, don't, Pastor? Oh? Wait, yuh gonna get a prank. If Pastor seh yuh can try, well, mek we see. Mi pay yuh.